Cuidado, porque podrías estar matando a tu gato. Cuidar la alimentación de tu Michi es muy importante, pero desafortunadamente no todos le prestan atención a esto. Hay algunos alimentos que son muy dañinos e incluso venenosos. Estos podrían causarle la muerte a tu pequeño gatitito. Si quieres saber cuáles son estos alimentos venenosos, te invito a visites nuestro video donde te explicamos todo esto más a detalle. Visita el link del primer comentario.